khususan Sayyid Ahmad Zaini Dahlan wa ala man bihi syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Alhamdulillah, di subuh ini kita masih diberi nikmat oleh Allah, diberi taufik dan hidayah sehingga kita dapat berkumpul kembali, yaitu melaksanakan salat subuh berjamaah. Kemudian diteruskan lagi dengan mutalaah kitab-kitab ilmu agama yang bermanfaat. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini menyebabkan kita seberataan, orang tua kita, guru-guru kita, seluruh keluarga kita, dan kaum muslimin dan muslimat selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita meneruskan mutalaah kitab kita, yaitu halaman 15. Insyaallah kita bakhatam hari ini dah. Wa a'zamut ta'ati ba'dal imani al-qiyam bi arkanil islami wa a'zamuha as-salatu fahiya imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamad-din wa man hadamaha faqad hadamad-din. Wahia al-fariqatu bainal mu'minina wal kafirina wa tarikuha yaumal qiyamah mu'adzabina wa idza waffaqallahu lil qiyami bis salati yahsulit taufiqu insyaallahu ta'ala liz zakati was shaumi wal haji allati hiya baqiyatu arkanil islam. Summa yahsulit taufiqu insyaallah bil qiyami bi katsirin minat ta'ati wajtinabil mukhalafati. Nas'alullaha ay yusabbitana bil qawli sabit fil hayatid dunya wa fil akhirah wa an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardahu bi kulli waqtin wahinin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya mujibas sa'ilin. Nah, tamat sudah. Doanya sudah. Kalau saya dikisahkan lagi, sudah tamat ya orang. Kemudian ujar Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, dan sepaling besar taat sesudah iman adalah mendirikan rukun-rukun Islam. Dan sepaling besar rukunnya Islam adalah salat atau sembahyang. Jadi nang paling gana, nang paling besar daripada rukun Islam itu adalah sembahyang. Kenapa alasannya? Sembahyang itu nang paling besar di antara rukun Islam. Alasannya, ujar Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, maka ia sembahyang itu adalah tiangnya agama.
Nah itu alasannya Jasidin. Jadi sembahyang itu paling ganal di antara rukun Islam karena inya tihangnya agama. Dan barang siapa mendirikan akan sholat, maka sungguh ia mendirikan akan agama. Dan barang siapa meninggalkan sholat, berarti meruntuh akan agamanya. Nah jadi amun kita sembahyang berarti kita itu sama mendirikan agama. Apabila kita meninggalkan akan sembahyang, sama lawan kita meroboh akan lawan agama kita sendiri. Maka kita ini pacangan matian ya Allah lah. Mun agama roboh nang apa nang dibawa bulik ke kubur. Ya mudah-mudahan kita ya Allah diberi taufik terus oleh Allah Ta'ala, baik kita ataupun orang tua kita, guru keluarga kita yang masih belum diberi taufik untuk dapat mengerjakan sembahyang, mudah-mudahan seberataan diberi taufik dan hidayah. Karena luar biasa tihang sembahyang ini. Ini langgar nih, namun kadada tihang robohnya. Masjid menang kadada tihangnya pasti akan roboh. Rumah ya Allah kayak bila kadada tihangnya maka akan roboh juga. Maka penting benar sembahyang itu tadi. Kemudian lagi ujar Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, dan bermula sholat itu adalah pemisah antara orang mukmin dan orang kafir. Jadi beda antara orang yang beriman lawan orang yang kafir itu perbedaannya adalah sembahyang. Maka dari itu supaya besar harapan sembahyang kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, di antaranya sebelum kita hendak sembahyang, di situ kita membaca istighfar dulu menkawa 3 kali. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Karena kita yakin sebelum sembahyang tadi banyak menggawi dosa dan kesalahan. Jadi wajar aja dulu istighfar dulu. Setelah tuntung istighfar 3 kali, baca doa, Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Nah itu bahasa Arabnya. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Artinya amunnya kada bisa bahasa Arabnya, wahai Tuhanku, jadikanlah ulun dan anak cucu ulun termasuk orang yang mendirikan sembahyang sampai hari kiamat. Sebab di akhir zaman ini orang mudah benar meninggalkan sembahyang. Seakan-akan nang kayak makan kerupuk, nyaman benar, padahal luar biasa gana dosanya. Nah maka dari itu kita jangan hendak kita aja nang selamat. Nah jadi doakan juga sebelum takbir itu, ya Allah jadikanlah ulun ini orang yang mendirikan sembahyang dan seluruh juriat ulun sampai hari kiamat. Kita doakan juga. Itu sebelum takbir tuh. Imbah itu yang ketiga hanya membaca surah An-Nas supaya sembahyang tadi kada terlalu mahayabang, ya kan? Nah, maka kita sembahyangnya modelnya cepat banget mahayabangnya nih itu. Waktu sembahyang tadi kada ingat mandak dompet, betuntung mangkat takbir Allahu Akbar. Oh di bawah lapak kendaraan jahan ya kala. Modelnya tuh tahu benar. Nah maka dari itu baca Qul a'udzu birabbin nas. Nah jadi 3 macam tadi ini guru memadahi juga.
Jadi astaghfirullahaladzim 3 kali, batu baca Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, atau Allahumma ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, hanya baca surah An-Nas 3 kali. Nah, jadi besar harapan sembahyang kita itu diterima oleh Allah karena kita mendoakan sagan kita dan seluruh juriat kita sampai hari kiamat. Mudah-mudahan termasuk orang yang mendirikan sembahyang. Kemudian lagi di dalam suatu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ujar Nabi, miftahul jannati as-salatu. Bermula kunci surga yaitu sembahyang. Nah, menhendak dapat kunci surga tentu kita harus sembahyang. Hendak masuk rumah gini ya Allah mun kadada kuncinya ngalih masuk kayak apa masuk. Jadi sembahyang ini adalah kuncinya surga ujar Nabi. Jaka bahasa kitanya kayak karcis. Nah, kayak misalnya hendak masuk ke mana misalnya lah ke tempat manakah rekreasi misalnya ya kalau nah harus ada bisi karcis tuh kayak men kadada karcis kan kalau masuk harus ada bisi karcisnya dulu. Nah, jadi sembahyang itu diantaranya ujar Nabi, kenapa jadi penting? Yaitu diantaranya kunci daripada surga. Mudah-mudahan kita lah sebarataan tuh diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam sebuah hadis lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu yaumal qiyamah as-salatu. Fa in wujidat tamatan qubilat wasairu amalihi wa in wujidat naqisatan ruddat wasairu amalihi. Artinya ujar Nabi, mula-mula yang dihisap atas hamba Allah pada hari kiamat yaitu sembahyang. Maka jika didapat sempurna, niscaya diterima ia sembahyang dan sekalian amalnya. Nah, jadi awal-awal kita di hari kiamat nang ditakuni oleh Allah yaitu sembahyang. Kadada kaya ditakuni berapa bini nyawa, nah kadada ditakuni berapa kendaraan nyawa, nah kadada ditakuni Tuhan dulu berapa nyawa diisi tanah banyaknya, kadada ditakuni nang ditakuni Tuhan sembahyang dulu. Nah, ini penting benar sembahyang nek. Nah, jadi Sayyid Zaini Ahmad Zaini Dahlan ini menekan-nekan di penutup kitab Sidin sini masalah sembahyang lah luar biasa. Dan pulang sembahyang itu apabila sempurna maka amal yang lain pun diterima juga. Nah, dan jika didapat kurang sembahyang niscaya ditolaklah ia sembahyang dan sekalian amalnya. Nah, jadi amal-amal yang lain kada diterima oleh Allah Ta'ala juga apabila sembahyangnya tadi kada diterima. Seberatane kada diterima rugi benar jadinya ya kah? Dan firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ujar Tuhan, sesungguhnya sembahyang adalah atas orang yang beriman itu kitaban mawquta, diperduakan lagi diwaktuakan. Jadi sembahyang itu hukumnya wajib nang 5 waktu tah. Imbah itu pulang waktu. Karena ada pian tempat ilmu-ilmu nang pinasasat sembahyang malam digabung zuhur, asar, maghrib, isya. Jurang kenapa kada sembahyang? Karena malam aja. Siang ini kenapa jadi kada sembahyang? Tahu aja Allah Ta'ala aur aja. Nah, ini luput tak? Lalu digabungnya keempatnya kada mau kayak itu. Sedangkan sembahyang itu sudah tertulis di dalam Al-Quran diperduakan lagi diwaktuakan. Artinya ada waktunya. Zuhur ada waktunya, asar ada waktunya. Kada mau sekahandak nang kayak itu. Nah,
Kemudian terus lagi, dan orang yang meninggalkan sholat, ujar Sayyid Ahmad Zaini Dahlan nih, pada hari kiamat adalah termasuk orang yang diazab. Nah ini kita takutan benar ya kalau lah, padahal gawiannya tuh satu mat benar. Juru orang bahari sembahyang itu modelnya sekejip mata, model kayak sekilas ya gawiannya. Tapi bila meninggalkan kita nih meninggalkan, maka bahayanya itu luar biasa. Kemudian lagi di dalam kitab-kitab fikih disebutkan, dan wajib atas wali. Wali itu ya orang tuanya menyuruh kanak-kanak sembahyang tatkala umurnya 7 tahun. Nah, jadi wajib tuh menyuruh tuh amang yang tuh. Nah, gimana kada disuruh tuh maka abahnya nang berdosa. Nah, jadi ngalih juga kita lah. Banyak juga kewajiban kita nih ini. Jadi nang kayak pacarannya tuh, jadi caranya dihuluakan. Dihuluakannya tadi dibimbing ya, bahasa kita ya kalau lah. Nah kayak ini bagus nah ya kalau dibimbing sidin sembahyangan anak sidin. Nah hal halus kayak ini nah sudah dibimbing dihuluakan. Atau dan wajib memukul dia si kanak-kanak tadi apabila sampai umurnya 10 tahun. Nah jadi bila 10 tahun tuh dipukul tak, tapi memukulnya tuh emang yang tuh jangan nang menyakiti, jangan. Kalau ditimbai ke sungai kah jangan, atau dibuat dalam drum, nah itu terlalu keras pulang. Jarabah guru jadi tapak jadi ujung batis sini nah, tanda kita memukul kayak itu. Nah itu. Atau bilanya meninggalkan sembahyang juga anak kita, misalnya diberi sanksi, asalnya sangunya 20.000 jadi 10.000 aja lagi. Nah itu cara didikan para ulama-ulama kita yang ada di Banjar sini. Maka sidin dasar bujur berhasil kayak itu sidin. Aku aja sidin bila anakku harus sembahyang sangunya 20.000 jadi aku beri. Nah itu ngarannya kita mendidik. Dan wajib lagi menyuruh anak istrinya dan mereka yang di bawah kuasanya seperti pembantunya, dan jangan dibiarkan atas mereka itu audzar meninggalkannya. Jadi berat juga kita jadi bos nih nah, berat juga sebab anak buah kita nih itu wajib kita menyuruhinya. Nah ada pian orang sugih di Banjar sini nih, sidin itu luar biasa. Apabila sampai waktu sembahyang di toko nih itu disuruh sidin sembahyangan berataan, sembahyangan jadi sidin. Jadi jar bubuhannya buhannya bos saya aja kada sembahyang juga aja. Pian suruh ke masjid guringan benar ya sekalinya. Nang penting di sini aku menyuruh dulu. Tugasku menyuruh dulu. Urusaninya di masjid itu hendak berabah aja kalau lagi. Dilanggar tuh berabah aja kalau lagi. Yang penting aku menyuruh sembahyang dulu. Sebab aku kena bertanggung jawab juga sidin. Jadi berat jualah. Jadi bini termasuk pembantu-pembantu kita. Nah, termasuk bawahan-bawahan kita, nah itu termasuk disuruh juga. Mudah-mudahan lah kita ini diberi taufik oleh Allah Ta'ala terus. Dan apabila memberi taufik oleh Allah akan dikau bagi melaksanakan salat, niscaya hasil dengan taufik Allah bagi melaksanakan zakat dan puasa dan haji yang seluruhnya adalah rukun-rukun Islam. Kemudian akan hasil dengan taufik Allah, pertolongan Allah bagi mendirikan kebanyakan daripada taat dan menjauhi maksiat. Nah, apabila kita bujur sembahyang kita bujur-bujur belajar, insya Allah taat-taat yang lain akan mengikuti. Timbul ringan hati membaca salawat. Nah, gara-gara sembahyang tadi timbul ringan hati hendak membaca Quran.
timbul ringan hati hendak membaca istighfar, zikir, tasbih dan yang lain-lainnya. Apabila sembahyang kita tadi asal bujur aja, maka taat yang lain ujar Sayyid Ahmad Zaini Dahlan akan menggiring jiwa. Nah, maka kita mohon kepada Allah bahwa menetapkan Allah akan kita dengan qaula sabit, perkataan la ilaha illallah pada hidup di dunia dan di akhirat. Didoakan oleh Sayyid Ahmad Zaini Dahlan kita mudahan mati beriman jadi sidin. Nah ini untungnya kita berkitab nek dan memberi taufik ia akan kita, ya Allah akan kita bagi yang disukainya dan diridhoinya pada tiap-tiap waktu masa. Mudah-mudahan Jasidin Allah ini menyeter hati kita, menyeter awak kita, menyeter pikiran kita ini kepada jalan nang lurus. Ya Allah juga nang menyeternya. Ini subuh nih ya kalau lah. Ini Allah beratanya menyeter hati kita, tang tulakan mudah hati kita turun, mudah awak kita turun, mudah pikiran kita. Allah seberataan yang memberi taufik itu tadi. Mudah-mudahan aja sidin Allah selalu memberi taufik lawan kita, hati kita, pikiran kita kepada jalan yang benar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, jadi khatam sudah kitab ini. Adapun sanad daripada kitab ini ulun mengambil daripada Abuya Guru Syukri Unus Martapura. Nah, sekitar 20 tahun ada sudah nih belajar kitab ini. Nah, waktu belajaran malam Selasa bahari di rumah Haji Nurhin di Gatut Subroto kah? Nah, di Gatut Subroto. Nah, di situ bahari kayak waktu Abuya Guru Syukri masih kawa ke Banjar bahari. Jadi alhamdulillah banyak, bahkan puluhan, 15-an kitab nang tamat sampai belajar lawan sidin tuh. Waktu di rumah Haji Nurhin tuh. Nah, jadi kita mengambil sanad kitab Fikratul Mufidah yang dikarang oleh Sayyid Ahmad Zaini Dahlan ini. Kita seberataan mengambil lawan sidinnya gini ya kalau lah menulun ini kada cocok mejasahakan. Jadi kita seberataan aja mengambil lawan sidin. Kemudian Abuya Guru Syukri mengambil dengan Habib Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Makkah. Nah, di situ sidin sanadnya. Kemudian Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki mengambil sanadnya lawan Abah Sidin Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki. Kemudian lagi Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki mengambil lawan Abah Sidin pulang sanadnya ini kepada Sayyid Abbas bin Abdul Aziz Al-Maliki Makkah juga. Kemudian Sayyid Abbas bin Abdul Aziz Al-Maliki mengambil sanad ijazah kitab ini kepada pengarang kitab langsung, yaitu kepada Sayyid Ahmad Zaini Dahlan Mufti Syafi'iyah di Mekah Al-Mukarramah. Nah, mudah-mudahan kita ya kalau lah dapat syafaat sidin sabarataan, sebab kita ada silsilah ilmu ngarannya lawan sidin. Karena ujar Nabi yasfa'u yaumal qiyamah salasatun, artinya nang dapat memberi syafaat, nang dapat memberi pertolongan lawan kita hari kiamat itu 3 orang aja. Yang pertama al-anbiya'u, para nabi, summal ulama'u, kemudian ulama, summa syuhada, kemudian orang nang mati syahid. Nah, jadi kita ada yang ini ngarannya silsilah hubungan keilmuan dengan Sayyid Ahmad Zaini Dahlan melalui daripada Abuya Guru Syukri Unus. Alhamdulillah. Maka ini orang yang hebat-hebat bertanding ini di antara karomah Sayyid Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki ini di waktu beliau meninggal 2004, rasanya lah terdahulu pada Abah Guru sekumpul setahun. Nah, jadi di antara karomah Sayyid Muhammad
bin Alwi Al-Maliki ini sidin dikubur, itu dikubur Jannatul Mu'alla di Mekah. Di situ setiap setahun wajib dibongkar, ya kan lah, wajib dibongkar. Kemudian dibongkar kubur Habib Muhammad Sayyid Muhammad ini, ternyata kada hancur jasad sidin. Jadi bubuhan Wahabi keduanya malih rencana nak dialihnya kayak itu di situ tuh jadi bila setahun itu dipindahnya di Makkah tuh. Himba tuh tahun yang kedua hendak dibongkar pulang oleh bubuhan wow nih ini. Ngalih juga bubuhan wow nih ini. Imbah itu diitihi tetap jasad sidin dari bau harum. Kemudian nih kuku sidin berpanjang, rambut sidin malah berpanjang. Hidup kayak sakanya sidin. Orang wali sampai ke 5 tahun dibongkar pulang nih penasaran hendak memindah. Sampai 5 tahun ternyata masih harum, dan jasad Sayyid Muhammad Al-Maliki ini kada hancur sama sekali, sehingga banyak bubuhan Wahabi nang mau umpati ilmu sidin ini. Nah, nang asalnya menyalahkannya. Nah, apa juga maulidan nih toh? Nah, kan sidin ketujuh maulidan juga, nah kayak kita di Indonesia sini juga. Di situ kan orang kada ada maulidan. Modelnya beburdahan kayak kita di sini juga, model kayak menyalahkan bubuhannya di sana. Setelah tahu nang kayak ini keadaan dikubur Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki ini bakaramat, maka banyak bubuhan Wahabi yang mau umpati lawan ilmu sidin ini. Nah, mudah-mudahan kita ya ada tersambung hubungan ilmu lawan sidin. Mudah-mudahan kita selamat biasa berataan. Amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin nabi wa ala man awabihi syekhuna al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shaghara wa limashayikhina wa limu'allimina wa lidhawil huquqi 'alaina wa lijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atika wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.